Der leinen foto's klear. Ik hie foto's besteld fan Boeke en fan Boukje en my, want Boukje dy is jierdei. Hoe giet it? Ja, ik giet. Dizze hjir, by elkoar? Ja, by elkoar hè, dy foto's. En Boeke. Sille we Boeke yn 'e midden dwaan? Ja, Boeke yn 'e midden. Goeiemoarn, in nije dei. In nije vlog. In nije vlog. Ik gean mei Sake nei fuotbalwedstriid, dan moatst thús. Tsjin Blauw-Wyt. Tsjin Blauw-Wyt. Tsjin Blauw-Wyt. En Jelke past op Illy. Ildo! En as Ildo aan op bêd giet, dan giet Jelke yn it hûs bezich. Dus wat moatst al yn it hûs noch dwaan, Jelke? Ik sil it plafond stuke. Plafondstuk fan de badkeamer noch, hè? Dan ha we alles yn prinsipe stukt. De skilder komt nije wike, dus moat miskien hjoed ek noch even om ferf en saus. Dan is dat ek klear. Welke kleuren met blok? Nou, we hiene Roze en pears. Nee. Nee, we hiene in bytsje roestbrún en griis en swart. Myn lievelingskleur. Ja, in bytsje ljochtgrizich is dat. Ja, ljochtgriis. Ja. Nou, we gean op nei Broekstra Boys. Sis mar oant aanst. Oant aanst. Doei! Wêr is heit? Wêr is heit? Heit? Ja, hoi. Wie is in kantine? Der is in kantine, dat wist er net. Ja, dat wist ik. Ja, dat ik ha. Hat er krigen? Chippies. Fan wa dat? Milan syn mem. Ja. Oh, dat leuk. Dus, 20-0 ferlern. Ja, en Sake mocht twadde helte keeper. Ja. Dat wie wol hiel leuk. Oké. Ja, wie goed hè. Nou, se dogge hiel goed hun bêst, dus makket niks út. Heidi, ik hie ek in redding trije kear achter elkoar. Ja? Ja, giet bêst hè. Tik, tik, tik achter elkoar. Wat sei de skeids? In goede keeper. Hy sei faak mei goede fuotballers ek goede keepers. Hey, dat is Nee, gie hartstikke moai. Sa bêst wat. No mar even yn it tsjillen hè. Ik set de bril even op, rêde. Ik ha de hannen wer fol. Hoe giet hjir? Ja, bêst, hiel de leit krekt. Hiel de leit krekt? Oh. Wol wol fersliepe? No, earst net. Dus hast noch net safolle dwaan kinnen? No, dit. No, sil ik dy net langer stoaren. Sukses hè. Sit ik alwer yn de auto, want Ildo dy koest krekt, dus ik tink dan kin ik no noch even wat dwaan. Ha ik even de hannen frij, helje ik even de saus en de ferf op. En der leinen foto's klear. Ik hie foto's besteld fan Boeke en fan Boukje en my, want Boukje dy is jierdei. En even Boukje har kadootsje klear meitsje, dêr moatte we jûn hinne. Ja, dat gean ik efkes dwaan. Dus efkes op strunen om ferf, saus, foto's. Ik hie dus de foto's ophelle en ik seach yts fet skattichs, Sake. Kom ris. Tommy. Sjoch dan. Is dat in echten? Ja, dat is in echten. Sjoch, in mini rookwoarst. Foar ús alle trije ien. En krintepot. Rookwoarst, toch? Rook? Of reekwoarst? Reekwoarst. Jonge. En ik hie foto's, sa. Kom ris by mem. Foto's. Boukje en mem. Heit, mem, Boukje en Iede. Mem en Boukje. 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 Mar it gie eigentlik om dizze. Oh. Sjoch dêr noch even yn. Oh. Boekie. Boeken, hè? Foto's fan boeken. Ik tocht, dan kinne we dy moai plakje, ja. Boeken. En boeken. En boeken. Dit is toen mei boeken. Boeken. Nou ja, ik tink dan moatte we sykje mar ien of twa moai út. Dan hingje we dy op ús rekje. Alles even in moai listje. Oh, dan bliuwt it dat net in echte foto is. Ik sil even it kadootsje fan Boukje klearmeitsje. Ik hie noch wol om dizze trije foto's hjir yn te dwaan. En noch in tegoedbon fan de salon fan ús Ilse. Want dêr giet Boukje ek hiel graach hinne. Ik tink dan is dat klear, sis mar. Doch ik dat der moai by. Kaartsje skriuwe. En noch even de foto's fan Boeke in plakje. Dus dat gean ik eefkes dwaan. Mar earst in muzykje. Hiel netsjes. Nou, der stiet der Sake, Timen, fan herte lokwinske, Jelke, Tjits, Yldo. Sa goed? Kin der yn envelop. Ik sil hjir noch even in plakje foar sykje. Sille we dy hjir oan ús rek dwaan, Sake? Sil ik it rek even pakke? Ik pak him wol even. Sit boeken der noch mear op? Wit ik net eigenlik, fan my noch net. Folgens my. Even sjen. Huppatee, set him hjir even del. Ik kin ek alles der even ôfhelje en even opnij yndele. Is dat in goed idee? Ja, hier zit ik op het. Oh ja, dit. En eigenlik moat Boeke eigenlik aan ek ien fan Boeke yn in listje, hè? Want wy ha hjir Bullseye en Macho ek stean. Noch even in listje helje, dy hat mem no net. Sjoch, hjir is noch in dinkje. Ja, mar sille we earst alles derôf helje? Alles derôf? Ja. Alles derôf. Tja, dit is. Dit is cool, hè? Zullen we Famke haar foto nog niet hier? Ik heb miskien ek noch in pear derby wei en in pear nijen der wer op. Fammy's foto. Welke sikest, schat? Fammy foto. Hier helemaal Fammy foto by. Alles leit hjir, der is net ien foto. In lytsen. In lytsen. Har pasfoto bedoelst? Nee. Dit is Lois. Bedoelst dizze? Nee. Ik wit it net. In lytsen dy't sa grut is. Echt wier? Ja. Dy Famke fûn. Dy? Ja. Oh, sjoch dan jonges. Hoe cute. Hjirboven. Hè, dit is trouwens Yara, of net? Dit is Yara. Sjoch. Ik tocht Lois, wat lykje dy op elkoar dan, hè? Grappich. Binne ek suskes, hè? Sit fêst. Mei ik ris sjen? Oh, der sit mei plakbân. Oh, no, dy kin ek wol bliuwe. Dy is wol moai, toch? Dy sit mei dubbelsidige tape. Okidoki. Nou. Oh, sket. Hier we black and tan noch. Hier we black and tan noch, ja. Dizze. Oh. Ik hing hier Dizze ha we krekt nei, dus dy wol ik ek in plakje jaan. Ik hie dizze hjir hingjen. Oké. By elkoar. Zo? Ja, prachtich. Dizze hjir, by elkoar? Dy ha by elkoar, hè? Dy foto's. En boeken. Sille we boeken yn 'e midden dwaan? Ja, boeken yn 'e midden. Ja, ik mei om tsjirre. No, dit is al wat in âlder, dogge we dy even fuort. Dizze ek, want dizze is al hiel griis. No, dy wol mem wol graach derby hawwe, se is in bytsje stil. Mar dit is mei Aant Wiebe en Aant Wiebe is overleden. Dus mem fynt mem wol moai om dy te hâlden. Fynst dat goed? Ja. No, dy is al wat âlder. Dit wie sa leuk. Toen waaide it sa. Toen waaide it sa hurd op de boat, hè? Ja. Ja. Hjir wienen we al yn piraten mei pake Sake en beppe Klaasje. Even sjen. Oh ja. Wa is dit? Beppe Klaasje. Dy hat sulke lange dingen. Wa is dit dan? Ikke! Sille we al dy lytse foto's fan jim trijen by elkoar dwaan? Mar ik ha ek ien fan Lois ha. En ien fan Ylda. En dy fan Yara. Sa. Sa? Ja. Tefreden? Ja. Okidoki. Dit is het leukst. Ja, dat is leuk hè, met kofferke. Sa helle se mem op út it sikehûs hè, mei Ylda. Maar Hey, we hebben set daar him sa wel wer een werom. filmpje fan. Dêr hawwe we wol in filmke fan, ja. Wol ik sjen. Sille we dy sa opsykje? Ja. Dogge we. We ha it filmke even opsocht dy't Sake bedoelde. Dit is it. Wacht even, nee, wacht even. Wolst ek sjen? Ja, ik sjoch niks. Ja, kin deroan? Ja. Hey vriend. Hallo, bisto hjoed de dokter? Cool. Moatst ris even sjen hjir even. Ze beweegt het. Ja. Ze doet zo. Ze doet zo. Wol leuk, hè? Seachst it foar it earst, hè? Se leit lekker te koesen. Se leit lekker te koesen. Moai, hè? Ik sil noch even foar Timen doe ik hjir wat sintsjes. Hé, dat is eagen iepen. Oh, wat in lyts pjukje, hè? Oh, skattich, sa lief. Ja, hjir heit en heit. Sjoch, hjir is ferskine. Ja, heit kin ek wol wat dwaan, hè? Sjoch, se leit dêr lekker. Allegear moaie foto's. Ik sil hjir noch even wat sinten foar Timen yn dwaan. Kin dy wat leuks keapje. En foar Boukje sil ik noch even de kadobon fan Ilse deryn dwaan. In panterke. Panter, panter. Goedemorgen Tiff. Beppe Hier is zus Beppe. Ik soe dy even felisitearje by dyn nije dochter. Wat seist derfan? Liket it allegear goed? Ah, Beppie. Ik soe dy even belje, mar tante Wipke sei dit wie wol sa moai. Ik hoop dat alles goed rint. Jelke ek even dag sizze. En veel, veel succes. En as Beppe komme mei, dan hear ik it wol in kear. Ja, dat wie yn de coronatiid, mocht net iedereen delkomme, dus dat is wol hiel sneu. Ja. Hoi hoi. Ja. Sille we noch even by heit sjen wat hy allegear benei hat saken? Ik bliuw hjir. Do bliuwst hjir? Hoi. Nou, even in update, update'tsje. Wat hast allegear benei? Stroom? Ja, ik bin no, ja, even provisoarysk. Dit is provisoarysk, tydlik? Ja, ik ha dit opstjoerd. Ja. En dat kin foar de earste kear. Ja. En dit hoekje. Dat moat dadelijk noch in kear. Noch in kear, ja. En do hiest boven de flizotrap deryn, hè? Ja. Asto no ris even mei de kamer nei boven giest, dat soe ik sa leuk fine, hè? Dan kin ik sels ek nei boven komme. Oh, ja, nou, nim doe mei mei. Oh. Nou, dan sjen we dit giet. Check dit. Oh, fel ljocht. Oh, eraan, hè. Oh, dan stie ik oan krekt oan ferkearde kant. Doch it noch in kear, doch it noch in kear. Ja, noch in kear. Even op 'e nij, even op 'e nij. Oh. Even de flizotrap sjen litte. Wauw. En dan kinne we op ús solder komme. Of hast in stok yn it each? Hjir sil wat tsjuster wêze tink ik. Nou ja, dit is solder. Moai, moai tsjuster. Bêst genôch, ja. Hoe giet it? Ja, ik dit. Dit is net myn hobby op de ljedder, ja. It went al wol trouwens. Fynst al net dat ik dit flot doch? Ja. Er zit ek in spaasje tusken. H-A-I, wat hoekje? H-A-I. No ja, noch even in toer troch ús hûs, jonge. Kin ik noait kin gewoan by ús, hè. Hey jonges, wy soene sizze, fûnen jim dit nou in leuke vlog? Abonnearje je. En set in blau tûmke. Omheech. En ferjit net. De Tsjil-app te downloaden foar op dyn tablet as. Telefoan. Hey, oant de nije Tsjitsvlog. Hey hoi! Hoi.